Siemaneczko, witajcie na moim kanale, ja jestem Roxana i w dzisiejszym filmie w końcu posłuchamy trzech nowych singli od Julii Żugaj, czyli Los, W siódmym niebie oraz Letni sen. Dajcie znać, czy chcecie więcej reakcji na moim kanale, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał po więcej, szczególnie, że już niedługo moja nowa piosenka. Święta, magiczny czas. A wy już teraz dajcie znać w komentarzu, jakie jest wasze top 3. I przechodzimy do pierwszej nutki, czyli Los. Czuję siłę, która. Zaskoczyłam się. Dziś bez barier mamy wolną głowę. Nie chcę kwiatów, chcę do gwiazd. Wenusa, nie Marsa. Ciekawy bit. I tak po kawałku znika, po co było nam to? Te noce nie przespane, przepłakane. A jeśli jeszcze mogę powiedzieć coś, to dodam, pora iść dalej. Nie dam się, bo dziś mam swój czas. Naprawdę dość wysłuchiwania tylu biednic. No. Jest to bardzo mocno popowa nuta. Ona jest wręcz tylko popowa. Nie spodziewałam się takiej piosenki, ale okej. Okay. To było fajne. Chociaż biorą nas pod włos, powiem szczerze, mało to istotne. Trochę mi tutaj czegoś brakuje, że ta linia melodyczna jest bardzo prosta. Ja lubię skomplikowane piosenki, dlatego na przykład Miłostki w sumie są chyba moją ulubioną piosenką od Julii Żugaj. Może się jeszcze rozkręci. Widzą we mnie swoje korzyści, ale robię swoje, nie patrzę na liczby, kalkulacje. Manipulacje to nie dla mnie, chcieli, żebym... Okej, okay. Jest to bardzo taka spokojna piosenka, totalnie popowa, więc po prostu przejdźmy do następnej i zobaczymy, czy następna będzie ciekawsza, czy będzie inna, czy będzie w podobnym klimacie. To ma fajny vibe, taki chilloutowy. Sama, ktoś dawno zabrał sens. Super beat. I moja sprawa. Jak robisz to, co chcesz, góra, dół, burza słów, lecą na mnie tak jak deszcz. Tracę puls, nie chcę czuć, dzisiaj tańczy ze mną dzień. Pytanie to mam, słyszałam na TikToku. Czy ty jeszcze lubisz? Pytanie mam, czy to, co było, jeszcze wróci? Za mną letni sen, miałeś całą. Spoko, to fajne. Nie dzwoń już po więcej, ciągle. To mi siedzi, to jest taki mój klimacik, bardziej mi się podoba od tej poprzedniej. Zobaczmy, czy jeszcze na końcu czymś Julia zaskoczy. Całą mnie, nie dzwoń już po więcej. Ciągle takie typowe wyciszenie i spowolnienie. Bicik jest super, tutaj robi całą robotę. Jest bardzo fajnie zaśpiewana ta piosenka i jest dla mnie osobiście ciekawsza ta linia melodyczna, bo jest zaskakująca. Ale zobaczmy teraz piosenkę numer 3. Posłuchajmy w zasadzie, czyli W siódmym niebie. Fajnie się zaczyna. Miałam sen, w którym tak banalnie zagrałam. Mamy jakiś efekt nałożony teraz na głos. Tak niepoważnie. Ciekawe, czy ta piosenka będzie cała z tym efektem. Czy to byłeś ty, czy nie? I ja nie chciałam. Nie jest, na szczęście. Ale chyba to zrobiłam. Super. Znów. Dwa spojrzenia, no i zobacz. Na policzkach się pojawił róż. Obserwuję każde zdjęcie twoje. Jesteś taki, no nie mogę. Fajne. Myślę, jaką wysłać ci emotkę. Może przyznam się, że każdego dnia zamykam oczy, widzę cię. Bardzo słodkie, urocze, dziewczęce, fajne. Myślę już, co dziś robisz. Robię ruch, brak mi słów, kiedy dzwon. Fajne. Badaj, jeśli chcesz. Każdego dnia zamykam oczy, widzę ciebie. Dawno nie czułam się tak dobrze i niepewnie. Ta parabola uczuć spadam, jestem w niebie.
słychać tutaj taki wspólny pierwiastek w tych piosenkach. Podkłady są podobne, zrobione w podobnym stylu, ale moim faworytem wśród podkładów jest piosenka numer 2, czyli w moim top 3 na miejscu trzecim będzie piosenka Los, na miejscu drugim będzie piosenka W siódmym niebie, a na miejscu pierwszym jest Letni sen. Ta piosenka totalnie wymiata, jest najbardziej w moim klimacie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!